Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 27, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha doawknak ah ralhrang 13 an thi, mipi ralkap 11 an nunnak a liam. Kale le Monywa peng ah nasa takin ralthuampi an kap ih minung pahnih an thi. Makui ramṭhen ih khuapi paruk ah doawknak an thok. Ralhrang panga an kap that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha doawknak ah ralhrang 13 an thi, mipi ralkap 11 an nunnak liam. Chinram Hakha khuapi kiang ih ummi Rungtlang hrambun, Khalaya 266 Battalion sakhan le Hakha khuapi kiang kah doawknak ah ralhrang ralkap a thimi ruak 13 le hriamhrei tam zet khan mipi ralkap pawl in an laksak ti ih CC sungtel CDF Hakha le ṭangtlang pawlkom sung ihsin mipi ralkap 11 in ram le miphun hrangah nunnak an pek thu tualsungmi le ralhmai thuthang hrampi in an sim. Mizan December ni 26 zinglam nazi 6 le khuai hrawng ihsin sun nazi 12 hrawng tiang Rungtlang hrambung Khalaya 266 Battalion sakhan le Hakha khuapi kiangkap ih umhmun khuartu ralhrang ralkap pawl cu CC sungtel CDF Hakha le ṭangtlang pawlkom pawl in luhcilh ih an kah ruangah kam hnih kar doawknak a sosang ih ralhrang ralkap a thimi le hriamhma tuartu an tam zet ruangah ralhrang ralkap pawl cun sunlam ihsin kahdonak khal thungai thlak in an tuah cih tiah theih a si. Kahdonak caan sungah hin ralhrang ralkap a thimi le hriam tuartu an tam zet ih ralhrang ralkap lam in a thimi ruak 13 le puai panga meithal telin ralthuam tam zet khal kan laksak thei cih. Ralhrang ralkap pawl ih umhmun an khuarnak hmun pakhat a simi TV tung umnak sakhan khal a zate deuhthaw in kan urkangsak thei. Ralhrang ralkap lam in vanzam hmang ih bom an thlak nasa tuk ruangah mipi ralkap lam in dung kan tolhsan lawk. Kanmah lam khal nunnak liamtu le hriam tuartu an um ve. A cakcin kan rel thei hrih lo. Ṭuanvo neitu in an than leh sal ko ding tiah ralhmai thuthang hrampi pakhat in a rel. Tualsungmi hrekkhat khal in ralhrang ralkap pawl hin vanzam hmang in kahdonak an tuah cih ringring tlunah an duh paoh in ralthuampi an kap ih tualsungmi pakhat khal hriamhma a tuar ding kan thei. Cun inn zuat sumhnam a thimi khal an um tlunah umnak inn khal ziangmaw zat a si. Zohman leng ih kan suah ngam lo tikah cun a cakcin kan sim thei hrih lo tiin an rel. Kam hnih kar doawknak caan sungah hin CC sungtel CDF Hakha, CDF Zophei, Senthang Revolution Force SRF le ṭangtlang mipi ralkap pawlkom sungih paralṭha 11 in ram le miphun hrangah nunnak an pek vekin minung pakhat in hriamhma a tuar tiah ralhmai thuthang hrampi le tualsungmi pawl hnen in theih a si. Kale le Monywa peng ah nasa takin ralthuampi an kap ih minung pahnih an thi. Sakai ramṭhen Kale peng thlanglam ih ummi khuate pawl cu ralhrang in drone hmang ih bom an thlak ruangah tualsung um kum 34 mi nunau pakhat a thih tlunah mipi pali hriam an tuar thu hmunram um mipi pawl in an sim. December ni 22 zanlam nazi 5 le khuai hrawngah khan Kale, Kankaw zintluan Hmanṭaw ih ummi ralhrang ralkap pawl ih drone pakhat cun Siapu khua nitlak sak lamah bom an thlak thu, cuih bom thlak donak sungah kum 34 mi nunau pakhat thi in kum 42 mi mipa pakhat hriamhma a tuar tiah theih a si. December ni 24 sun khalah Hmanṭaw khua ih umhmun khuartu ralhrang ralkap ih drone bom thlaknak ah khua kiangkap ih um leikuang sungih fang ahtu mipi pathum bom ih a peh ngahnak in hriamhma an ngah ih fang pawl khal meisa in a kang hai tiah theih a si. Kale le Kankaw zintluan Hmanṭaw khua ih umtu ralhrang ralkap pawl cun an kiangkap ih um khua pawl cu drone in bom an thlak. Cuih bom thlak donak ruangah cicin thlaithlak in hnaṭuantu mipi pakhat a nunnak a liam tlunah mi pali khal in hriamhma an tuar ti hmunram ummi pakhat in a rel. Cuvekin Sakai ramṭhen Monywa khuapi Tasi zintluan Ciausipung ih ummi ralhrang ralkap pawl cun Kampiaci khua cu doawknak um loin ralthuampi thawn an kap. Cumi ah tualsung mipi pakhat a nunnak a liam. Cuvek thotho in December ni 25 zan khalah Monywa khuapi Tasi zintluan ih ummi Ciausipung ih ralhrang ralkap pawl in Kampiaci khua cu doawknak um loin ralthuampi kap ih an do thu, cuih an kahmi ralthuampi cerah ih peh ngah ruangah Kampiaci khua ih um kum 55 mi nunau pakhat a pumtlek in a thi. Cuih tlunah mipi pasarih khal hriamhma an tuar. Nunnak liamtu nunau pakhat le hriam tuartu pawl ih an hmin pawl cu a cakcin theihfel a si hrih lo tiah tualsungmi pakhat in a rel. Cuvekin Sakai ramṭhen Banmauk Myoma zi cu ralhrang ralkap pawl in vanzam thawn bom an thlak ih an do ruangah dawr 100 tlun a kangral thu Katha District number 4 Battalion ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Mizan December ni 26 zanlam nazi 5:30 hrawngah khan Banmauk Myumazi cu ralhrang ralkap pawl in vanzam thawn bom thlak ih an do thu, ralhrang ralkap ih bom thlak donak ruangah dawr 100 tlun a kangral nain mipi lam cu siatsuahtu an um lo tiah theih a si. Banmauk khuapi sungah hin mipi pawl an kiang lut sal ti thuhla theih a si hrih lo. Mipi khal hriamtuar an um lo. Ralhrang bom thlaknak ruangah Myumazi dawr 100 tlun a kangral. Cuvekin Makui ramṭhen Pauk peng le Myaing peng ramri pehtlaihnak ih ummi Lepatung Yinam Hmiang cu ralhrang ralkap pawl in do awknak um loin helicopter thawn bom an thlak. Cumi ah mipi inn pali a siat. Khuasung um mipi pawl cu raltlan in an um. Mipi lam in Sitcawng le Cawng lak ihsin kan him tlang cio theinak dingah ralring tein um cio ding ka lo forhfial duh hngai a si, tin Pauk peng kilhimtu pawl kom ih Kula Yawng in a sim. Culen do awknak sosang zet ih a suahnak Hakha khuapi sung le khuate pawl khalah ralhrang pawl in vanzam thawn bom thlak donak ruangah mipi inn pawl an siat thu tualsung mipi pawl in an rel. December ni 26 zinglam ihsin thawk Hakha khuapi sung ih ummi Chin Christian University tlawng campus le khuapi sung ih veng pawl ah ralhrang pawl cun vanzam in bom an thlak tiah hmunram ummi pakhat in a rel. Makui ramṭhen ih khuapi paruk ah do awknak an thawk. Makui ramṭhen sung ih ummi khuapi paruk ih ralhrang umhmun khuarnak sakhan pawl cu December ni 23 sun ihsin thawk vei le khat ah operation an fehpi ih khuapi lak do awknak hrang cangvaihnak phunphun kan thawk thlang tiah Minbu District ralkap sung ih thuneitu pawl in December ni 26 sun ah an sim. Tuhri ahcun Makui ramṭhen sung ih ummi Simphiu Cung khuapi le Salin khuapi pawl ah do awknak a sosang zet ih Pumphiu khuapi, Sikphiu khuapi, Ceuh khuapi le Sale khuapi pawl ih ralhrang umhmun khuarnak sakhan cu kap dingin ralkap cangvaihnak an nei cukco laifang a si. Himi khuapi pawl hi dothlengtu komkhawm ralkap pawl in ralhrang kut sung ihsin la thluh thei ding hrang timlamnak an neih tiah MFP ih Makui ramṭhen ralhmai thuthang hrampi pakhat in a rel. Hi ralkap cangvaihnak hi hminsinnak ṭha a si. Atu ah khuapi zate ah do awknak a sosang rero laifang a si. Tufang do awknak a sosan biknak hmun cu Salin le Pumphiu an si. Ziangvek thil a thlen hmanah khuapi cu kan la hrimhrim ding, la thei ding dinhmun tiang timtuahnak khal kan nei. Cun naite operation khalah ralhrang ralkap pawl umhmun khuarnak sakhan pawl le ralkap nunglai ih an kai ngahmi pawl khal an um nain thuhla felfai cu operation ṭheh hnuah thusuah kan tuah leh ding, tin a rel. Nasa tak ih do awknak a sosannak Salin le Simphiu Cung khuapi pawl cu ralhrang pawl in raldo bawmtu ding ralkap an kuat tlunah vanzam in bom thlak donak le ralthuampi kahnak pawl thawn an bom ruangah mipi lam nunnak liam le hriamtuartu khal an um nain tuhri ahcun thil si dan cekci cu theih a si hrih lo. December ni 25 sun ahcun kahdonak a suahnak khuapi pawl ih a hrantangtu mipi pawl cu suah theinak thu an pe hai. Cun mipi thawng tampi cu beunak hawl in ral an tlan ih a hrantang hrih laimi a thawn aw thei lotu pawl cu zatlang bomnak pawl kom pawl in bomnak an pe hai, tin a rel. Ralhrang pawl cun December ni 26 zing nazi 7:30 hrawngah khan vanzam par ihsin ralthuam carek pawl an si ding ti ih ruahmi bom pawl cu leṭhi pawl thawn an thlaksak. Culen sun nazi 12:30 hrawng khalah Simphiu Cung khuapi cu jet fighter in bom an thlak. Ralhrang kawngsil cun vanzam pawl hmangin leṭhi thawn a inn pawl khal an thlak. Ralhrang pawl cu leilam ihsin mawṭaw thawn an ra ngam lo. Yikta thlanglam ah ṭhuk pathum a tla. Meithal zun thum hrawng kengin ralhrang ralkap 15 pawl cun kedam khal hruk loin an ra phur, tiah Simphiu Cung khuapi ummi pakhat in a rel. Anih cun ralhrang kawngsil ralkap pawl hin jet fighter thawn bom paruk an thlak nain siatsuahmi dinhmun pawl cu kan nemhnget thei hrih lo, tin a rel bet. December ni 23 zinglam ihsin thawk ralhrang kawngsil ralkap pawl le hmunram kilhimtu mipi ralkap karlak ih do awknak a suak hnu in ralhrang kawngsil lam cun nitin deuhthaw in vanzam le ralthuampi cu an duhduhnak hmun ih an kap nasa tuk ruangah mipi inn siatmi le tualsung mipi siatsuah tongtu pawl khal an um. Tuisun ni tiang Simphiu Cung khuapi sung ih a hrantangtu mipi pawl an um lai ih hrekkhat cu zinpi ihsin raltlan a har ruangah tizin ihsin a bik in ral kan tlan hai, tiah hmunram um mipi pawl hnen in theih a si. Tuihni ahcun Simphiu Cung khuapi le a kiangkap ah do awknak um loin ralhrang kawngsil ralkap sungtel pawl cun khuapi sung ih ummi Maha Seti Hlaphaia sung ihsin ralthuampi pawl bun in ṭanhmun an la, tiah theih a si. December ni 28 sun ih tuah dingmi ralhrang hrilawknak cu Simphiu Cun, Salin, Pumphiu, Ceuhmiu, Sikphiu le Sale khuapi pawl ah tuah dingin ralhrang pawl cu an timtuah nain tuvek ih do-awknak a suak ruangah ralhrang kawngsil tuah dingmi hrilawknak cu hi khuapi pawl ah an tuah thei nawn lo ding tiin a rel. Tufang Makui ramṭhen sung ih khuapi paruk la dingin Operation fehpi rerotu pawlkom pawl cu Minbu Khayai Sitṭhana hnuai ih District Battalion pawl, Myone mipi kilhimtu pawlkom pawl le hmunram kilhimtu ralkap pawl ṭangtlang in Ṭapawng Su dinhmun in timtuahnak nei in kan domi a si, tiah Minbu Khayai Sitṭhana ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Cuvek in Makui ramṭhen Awnglan pangah bom kammi hlanghlaitu ralhrang ralkap pawl cu ka an tonnak ihsin khatlam khatlam do-awknak a suak ih ralhrang ralkap lam ralbawi telin ralkap 16 thi in hriamtuartu khal an tam zet, tiah Yuma Fighter Column ṭuanvo neitu in a sim. A liamcia December ni 23 zinglam ah Awnglan khuapi hrambun number 71 Kefe Battalion ihsin mawṭaw thawn a suaktu ralhrang ralkap cu dothlengtu ralkap pawl cun rak hngak cia in an domi ah hmun le hmun ah kap hnih kar do-awknak a suak. Mawṭaw parah hin ralhrang ralkap 20 hrawng an um ih Awnglan peng, Hekung le Ṭakunṭai khua pahnih karlak an thlen ah bom kammi sungah an ṭum ih cekfelnak an tuah laifang ah dothlengtu ralkap pawl in bom puah in kan do thawk, tiin Yuma Fighter Column ih ṭuanvo neitu in a rel. Anih cun bom kan kammi thuhla an thei si ding tiin kan zum. Hi kan bom kamnak hmun cekci ah an ṭummi an cek. Cu laifang ah kannih lam in bom pahnih kan puah. Cun ralthuam fate pawl thawn khal kan kap hngai, tiin a rel. Cuih hnu ihsin kap hnih kar do-awknak hi nazi khuai kan rei ih ralhrang ralkap lam ralbawi telin ralkap 16 an thih vekin dothlengtu ralkap sungtel palik pakhat khal in thinphan um tuk lo hriamhma a ngah ve. Hi kahdonak cu Yuma Fighter Sitcawng hohatnak in kan domi a si ih Naypyidaw Battalion 902, Naypyidaw Battalion 804, Tayet District number 1 Battalion le Byuha number 17 an tel tiah theih a si. Hi do-awk hnuah a thi le hriamtuar tam zettu ralhrang ralkap pawl cun buainak a suahnak hmunhma kiangkap ah ralthuampi drone pawl hmangin an kap ciamco, tiah Yuma Fighter Column ṭuanvo neitu in a rel. A tlun ih kan simmi do-awknak a suak hnu ihsin a thaizing December ni 24 sun khalah Awnglan peng Tamyula Ṭaine, Tamyula khua cu ralhrang in kapa sa 15 ihsin ralthuam thazaang pawl an silh khah aw sal ih cuih zan lam thotho ah ralhrang pawl cun ralthuampi pawl an kap nasa tuk ih cuih an ralthuampi kahmi cerek pawl cu Dandawngse khuasak lamah a tla puak, tiah Awnglan ramhai thuthang hrampi in an tarlang. Ralhrang panga an kap that. Myanmar ram pumpi huap ah December ni 26 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel ralhrang ralkap minung panga thi in ralkap pakhat cu mipi ralkap hnenah a pe aw, tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. December ni 26 sun lawngah Makui ramṭhen Salinci peng ah ralhrang ralkap thi an tam ding. Kachin ramkulh Bamaw peng ah ralhrang ralkap pathum an thi. Mandalay ramṭhen Amarapura peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Pegu ramṭhen Yitasi peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Tanintharyi ramṭhen Yiphiu peng ah ralhrang ralkap pakhat cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap hnenah a pe aw. Zate kom in December ni 26 sun lawngah ralhrang ralkap minung panga thi in ralkap pakhat cu dothlengtu mipi ralkap hnenah a pe aw, tiah Yangon Khatit Media in an tarlang.